Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv lub npe hu ua Paj Yeeb xeem Yaj. Kuv los tham ib qho neej neeg tu siab mob siab rau peb sawv daws tau mloog. Puag thaum ub muaj ib leej ntxhais thiab nws niam nws txiv, lawv noj mov nyob rau ntawm ib lub rooj noj mov. Tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, hlob los tim ub los es hlob muab tau ib lub pob zeb pov haum rau kuv. Hlob hais tias nws yog ib sab raum no, es nws khoom thiab zoo tiv thaiv tau ntau yam. Yog li ntawd tus txiv thiaj teb hais tias, Yog li ces zoo los mas koj niam. Tus ntxhais nyob rau ntawd thiab tus ntxhais thiaj li xav hauv siab hais tias, Ab, yog zoo ua luaj, kuv sim hais kuv niam seb kuv niam puas kam muab ib qho rau kuv, vim rau qhov hais tias kuv pheej niaj hnub mus kawm ntawv. Nws thiaj hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, yog zoo ua luaj, koj puas kam muab ib qho rau kuv? Kuv xav tau ib qho ua luag. Nws niam teb rau nws hais tias, Yuav lam tau na, koj yog ib niag khaub ntxhais xwb, kuv tsis muab rau koj, kuv yuav tseg rau kuv cov tub xwb. Yog li ntawd thaum tus leej ntxhais hnov li ntawd ua rau tus leej ntxhais tu siab mob siab, quaj kua muag si laim. Ces nws niam txawm hais rau nws hais tias, Ua cas yuav ruam ua luaj rau nws? Ces nws quaj quaj nws khiav mus pw tom txaj lawm. Ces nws leej txiv saib nws quaj quaj, nws leej txiv sij lawv qab mus hais rau leej ntxhais hais tias, Me ntxhais, txhob quaj, txawm koj niam hais li los kuv mam muab ib qho rau koj, kuv twb muag ntau ntau. Nws thiaj teb nws txiv hais tias, Kav liam, kuv twb tsis yog neb ib leej tub es kuv tsis yuav lawm. Yog li ntawd tsis ntev tom qab xwb nws niam kuj muab tau ib qho rau nws lawm. Tab sis nws kuj tsis paub hais tias yog qhov nws thov ntawm nws niam los yog qhov nws txiv hais tias nws txiv mam muab. Yog li ntawd ces qhov no sij li ua rau nws tu siab mob siab thaum twg nws xav txog kua muag poob thaum ntawd. Nws yeej tsis tu siab rau nws niam, tab sis nws xav hais tias cas yus yog ib leej ntxhais es qhov zoo leej niam leej txiv tseem tsis xav pub rau yus tiag tiag li lawm cas. Yog li ntawd txoj neej neeg no tsuas los tag li no lawm xwb, ua tsaug, mam sib ntsib dua.